19 munud i chwarae. Y gig gornel, cael ei ffennu'n glir ar y postyn cynta. Dydi heb gael ei chlirio. Bwccle i'r gydio! Fymryn heibio a chyfle gorau'r gêm hyd yma i Bwccle. Gig hir lawr cae gyda'r gwynt. Mae'r bêl sydd drwy'r amddiffyn i Cafana. Cafana! Mae'n cael ei harbed. Mae yna ail gynnig i Pike. Mae'n cael ei gwiro. Heibio'r postyn. Fe allai di mynd i rywle, ond fe ddyle hi di bod yng nghefn y rhwyd. Cafana yn methu ar rhwydo, na Pike yr eilydd chwaith. Cliriad Bwccle mawr o bell am Mahoney. Mahoney yn ffafrio'r drod chwith. Mahoney yn ergydio! A doedd hi ddim yn bell. Tom Mahoney i Porthmadog. 6 munud o'r ail hanner di chwarae. Gig gornel at y postyn pella. Humphreys yno, ac ar yr ail gynnig, mae Calon Humphreys wedi rhoi Bwccle ar y blaen. Yn sgorio am y drydedd rownd yn olynol yng Nghwpan Cymru. Cafana, pas letraws i Bwccle. Bwccle, y gwibiwr. Dewis mynd tu allan, Bwccle yn osgoi'r dacl y bêl at y canol, mae yn o'i Pike, a mae'n cael ei chlirio oddi ar y llinell. Mae dal yn o'i Pike, a mae'n cael ei chlirio o'r cwrt yn y pen draw. Cyfle gorau Porthmadog hyd yma, ond y cliriad yr ochr gywir i'r llinell o safbwynt Bwccle. Gig hir lawr cae. Pennau fyny amdani'n nghanol cae, dyma Pike. Pike yn colli'r meddiant. Dylan Roberts ar ras nawr. Ond troi heibio i Pike yn wych. Roberts, croesio'n at y canol. Yn ergyd gan Drisgol, mae'n ddwy Bwccle. Hanner ffordd drwy'r ail hanner ar ymwelwyr yn dyblu mantais. Bwccle ac un droed yn rownd yr wyth ola nawr, a maen nhw'n brwydro am bob pêl. Maen nhw'n ennill y frwydr yma hefyd. Dyma Bellis yn codi ben. Meddwl am yr gydio am eiliad, a mae Mo mewn safle gwell. Mo i'w selio hi! Arbediad da gan Ward Jones. Smith i McCormick, i gynol i Smith. O, sgiliau hyfryd i giroedd un. Nawr te, Adam Smith yn codi ben. Smith yn gosod y bêl yn y rhwyd ochr. Chwarae da. I told the lads before the game, I said it'll go 2 ways this. I said it'll either kill us, I said it'll push us on, and today we're absolutely brilliant. I cannot fault, I'm so proud of every one of them boys. Honestly, I'm just over the moon with the way we performed. I did ask your manager, who do you fancy in the next round? And he said, not TNS. Who do you fancy? To be fair, whoever we play, it's going to be difficult. So bring on whoever. Swn i'n mynd mor onest a dweud y moyn oedd gathon nhw'r gol gynta. Ath penna rogia lawr ac dyna ni'n trio ddweud ar yr ochr roed yn eich i godi, because mae gol, un gol, even peth i ddau ddim. Mae un gol yn newid gêm a dod yn ôl, a mae swing wedyn yn dod yn ôl i'n ffafr ni. Dwi'n meddwl beth sy'n fwy siomedig na'n byd i ni, sydd ni wedi paratoi rei da i ddod yma heddi yma, ac i fod yn deg i Bwccle. Maen nhw'n gyntaf i pob un bêl trwy'r gêm i gyd, ac i fi'n hollol heiddi mynd o yma efo'r yn ennill heddi yma, ond heddi fod yn y gwpan dal fod yn y gwpan yn yr wyth dwytha.